Okupatsirani nkhanizi masana ano ndine Happy Mzembe. Poyamba tione mitu yake. Akuluakulu ayimitsa msonkhano wa dziko lino oona za malonda omwe umayenera kuchitika ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kuyambira lero. Zokonzekera kuyika m'manda matupi a anthu omwe anafa pa ngozi ya ndege Lolemba zayamba. Atsogoleri a mayiko a mu Africa komanso atsogoleri ena atumiza mauthenga achipepeso kwa President Lazarus Chakwera kamba ka imfa ya wachiwiri kwa President a Saulos Chilima komanso anthu ena 8 omwe afa pa ngozi ya ndege. Mzamasewero, osewera 14 amasewero a chess akuyembekezeka kunyamuka mdziko lino Lachinayi kulowera ku South Africa komwe akasewere nawo mu mpikisano wa African Youth Chess Championship. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. President Lazarus Chakwera walamula kuti pakhale masiku 21 kuti anthu mdziko lino akhuze imfa ya malemu Dr Saulos Chilima komanso anthu ena 8 omwe afa pa ngozi ya ndege Lolemba. Mukalata yomwe mlembi wamkulu wa ofesi ya President ndi nduna a Colleen Zamba atulutsa, yati masikuwa ndi kuyambira dzulo pa 11 June mpaka pa 1 July. Kalatayi yatinso mbendera zonse zikuyenera kutsika pa nthawiyi. Zokonzekera zoyika m'manda matupi a anthu ena omwe anafa pa ngozi ya ndege limodzi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Lolemba zayamba. Mmawa uno thupi la Abdul Lapken, omwe anali wachiwiri kwa mkulu woyendetsa zochitika mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, alinyamula kupita ku Mangochi. A Lapken ndi mmodzi mwa anthu 4 omwe anafa pa ngozi pamalo otchedwa Nthunga mu nkhalango ya Chikangawa ku Nkhata Bay. Dickson Chivwati Gondwe ali ndi ripoti. Kunali nkhope zachisoni ku nyumba yachisoni ya Sunset ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe pomwe anthu amaperekeza thupi la malemu Abdul Lapukeni kupita ku Mangochi komwe ayikidwe tsiku la lero. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu wati pakadali pano Amalawi adikirebe zokhudza dongosolo mmene likhalire loyika anthu ena omwe anatisiya pa ngoziyi. Monga mukudziwira kuti pa abale athu onse amene atayika, amodzi, Mr Abdul Lapukeni, anali achipembedzo cha Chisilamu, ndipo potengera ndi chikhalidwe kapena chipembedzo cha Chisilamucho, anafunika kuti anyamuke akayikidwe m'manda mofulumira, mwinanso kumati dzulo limene. Koma chifukwa chokuti tinafika dzulo lija mochedwa, ndiye kuti akubanja mogwirizana ndi kuboma kuno tinatero kuti amenewo tiwaperekeze mmawa uno. Ndi mmene timati 6 koloko mmawa uno tinali tili pano kuti tiperekeze Abdul Lapukeni adzipita ku Mangochi, ndi amenewo anyamuka. Kwinako nkuti anene malinganizo ena a abale amene atsalawa. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wakhazikitsa komiti yapadera yoti iyendetse mwambo wa malirowa. M'malo mwa Zodiak, ndine Dickson Chivwati Gondwe. Wapampando wa komiti ya parish ya St Patrick's mu mpingo wa Katolika mu Archdiocese ya Lilongwe, Dr Matthews Mtumbuka, wati imfa ya Dr Saulos Chilima yalanda mpingo mkhristu amene anali chikombole cha mkhristu wachitsanzo chabwino mu mpingowu. Dr Mtumbuka ati ngakhale anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Chilima amadzipereka kwathunthu komanso modzichepetsa kutumikira Mulungu pogwiritsa ntchito luso, maphunziro ndi chuma chawo. Mpingo wa Katolika uli centered pakati pa masakramenti, ndipo umatiphunzitsa kuti pa masakramenti onsewo pakati pali sakramenti la Eukaristia. Ndi Dr Saulos Chilima amakonda masakramenti kwambiri, posaposa apo amakonda sakramenti makamaka la Eukaristia. Chifukwa chake amabwera kumisa tsiku lina lililonse, Monday mpaka Sunday, moti dzulo tinali nawo kumisa mamawa 6 koloko mpaka half past 6, kenako amanyamuka kupita ku Mzuzu. Tikudziwa kuti ngozi inachitika cha m'ma ten, ndiye kuti tikhoza kunena kuti ngozi inachitika mwina 4 kapena 5 hours atachoka mmisa. Amatiphunzitsanso komanso kuzera mzambiri, ngati kuzipereka pa mabungwe ambiri, bungwe la Njira ya Mtanda, bungwe la Divine Mercy, bungwe la owerenga mawu, komanso anali munthu wodzichepetsa kwambiri. Ndipo bungwe la mabishopu a mpingo wa Katolika mdziko lino, ECM, lati chitsanzo chomwe Dr Chilima amaonetsa potumikira Mulungu modzichepetsa chimalimbikitsanso atumiki ndi mabishopu. Bishopu mthandizi wa Archdiocese ya Lilongwe, Ambuye Vincent Mwakhwawa, wati imfayi isagwedeze chikhulupiriro cha Akhristu koma chizamitse chikhulupirirocho. Ndife okhudzidwa chifukwa kuti poyamba ndi munthu amene anali mnzathu, timacheza naye ngati Mkhristu, makamaka chitsanzo chake chabwino. Iye anali Mkhristu amene amadzilera kwambiri. Tikudziwa anali mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino, kusonyeza kuti anakwera pa maudindo a mdziko muno kwa anthu amene amaphunzira komanso maudindo. Ndiye ife ngati anthu timadziwana, timaona kuti pala anthu ena amene akakwezedwa kaya kuntchito, kapeza ndalama, basi amauluka, amatikhuzira kumamera mapiko, osafuna kukhala ndi anzawo. Koma aChilima analosiyana kwambiri, chifukwa choti iwo amadzichepetsa, amakhala limodzi ndi anzawo kuno, amapemphera, amapanga moyo wa chipembedzo wopemphera ngati mmene amapangira aliyense. Tikhozanso ngati mwana amakonda kuwerenga tchalichi, kupanga zolengeza, kuthandiza ngati usher, kupereka malo kwa anthu mtchalichi, amasesa pano, amapanga zonse zimene Mkhristu wodzichepetsa amapanga. Ndipo ife tataya munthu amene amatumikira, komanso munthu amene amakonda kwambiri kupemphera kulikonse kumene akuyenda, samala chikhristu. Ndipo amabwera, amapemphera tsiku lilonse mamawa, kupemphera, kulawira mamawa, kusiya tulo kukapemphera. Komanso ngati mtsogoleri wachiwiri wa dziko, ife tandaula ifuna kuti anali ndi ntchito yoti apititse patsogolo dziko lino ndi kuyesetsa kuchita kufuna kwa anthu komanso kufuna kwa Mulungu. Ndiye ndife odandaula kwambiri. Msonkhano wa dziko la Malawi owona za malonda wa chaka chino, omwe umayenera kuchitika ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania, awuyimitsa mpaka mtsogolo. Kazembe wa dziko la Malawi ku Tanzania, Andrew Kumwenda, wati izi ndi kamba ka imfa yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Saulos Chilima, ndi anthu ena 8 omwe afa pa ngozi ya ndege Lolemba. Zoleka Nanguwo ali ndi ripoti. Pomwe amalengeza zakulepheretsa kwa msonkhano ona zamalonda pakati pa dziko la Malawi ndi Tanzania ku Dar es Salaam, kazembe wa dziko la Malawi ku Tanzania, a Andrew Kumwenda, anati pomwe dziko la Malawi lili pa chisoni chachikulu, chinali choyenera kuyimitsa msonkhano kuti nzika zonse zikhuze imfa ya anthu 9wa, omwe ndikuphatikizapo yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi, a Saulos Chilima. Akumwenda ati aChilima anali munthu yemwe anali ndi chidwi komanso masomphenya ofuna kutukula nthambi ya malonda. M'mawu awo, iwo alimbikitsa anthu omwe anabwera kudzakhala nawo pa msonkhanowu kuti atengerepo mwayi ophunzira momwe anzawo akuchitira malonda m'mayiko awo. Tikufuna titatero because ifeyo tili kunoko ku embassy for economic diplomacy. Tikufuna kuonesesa kuti dziko lathu lipindule mu mabizinesi, mu anthu kubwera kuzapanga mabizinesi oti akutukula anthu ndi ntchito ndi zina zotero. So tikatha nthawi imeneyi ya 21 days. Mkulu wa bungwe la MCCCI, Adeze Kambalame, wapempha kampani zomwe sizaboma kuti zitengere mtima wa aChilima obweretsa kusintha mu nthambi ya malonda, mwa zina. Amanena kuti usiye phazi, iwo amakhala kuti akusiya phazi. Samangoyankhula zinthu zija, koma timatha kuona ndi ntchito zimene amagwira kuti zimapereka chilimbikitso ndi kusintha mimoyo ya anthu. Ndipo ine ndikuona kuti tikamapanga malonda, tikama tisangoyang'ana ndalama zimene tikufuna kupanga, komanso tiyang'ane kuti kodi chimene chikutsala mbuyo ndichoti chithandiza anthu kupita patsogolo. Msonkhano wa malonda wa chaka chino, mwa zina, umafuna kugawana nzeru pakati pa ochita malonda mu nthambi zosiyanasiyana monga zaulimi, zokopa alendo, migodi ndi njira zamakono za intaneti. Zuleika Nanguwo, Zodiak. Pamene anthu akupitirira kupereka uthenga wachisoni, anthu ena mu mzinda wa Blantyre ati malemu Dr Saulos Chilima anali mtsogoleri wa masomphenya yemwe anali ndi chidwi chopititsa patsogolo umoyo wa achinyamata. Polankhula ndi Zodiak, anthuwo anati amalemu Dr Chilima anali ndi chiyembekezo chawo ndipo imfa yawo yawakhudza kwambiri. Naye President Lazarus Chakwera wati Dr Chilima anali munthu wabwino ndi wokonda dziko lake yemwe amagwira ntchito yake mwachangu komanso mokhulupirika. Christopher Sande ali ndi ripoti. Dziko la Malawi lili muchisoni chachikulu potsatira ngozi ya ndege yomwe yapha wachiwiri wa purezidenti wa dziko lino, Dr Saulos Chilima, ndi nzika zina 4 9. Dr Chilima ndi anthu ena owathandizira anakumana ndi izi pomwe amabwerera kuchokera ku Mzuzu, ndege yomwe anakwera italephera kutera chifukwa cha nyengo yoyipa. Anthu a mumzinda wa Blantyre, kuphatikizapo a Maria Butau aku Bangwe, a Samuel Chimaliro aku Ndirande, a Elube Batoni aku Mbayani ndi a Charles Gunteya aku Manyowe, ati dziko lino lataya mtsogoleri wa masomphenya. Imfa yawo iyi yatipweteka chifukwa chonena kuti zimene timayembekezera kwa Dr Chilima ndekuti zathera pomwepa. Timayembekezera kuti Zambiri zichitika kumbali ya achinyamata, monga iye anali munthu wokonda anyamata kwambiri. Ah, imfa imeneyi yatikhuza kwambiri chifukwa kuti sitinayembekezere kuti zingachitika motero, mopeza kuti mwina kukonza kumakhala kwa mwinake kumwamba. Tachilandira monga mmene zakhaliramo. Takhuzidwa kwambiri, kudandaula kwambiri kumwalira kwa Chilima. Mukuziwa president uja anali ndi otsatira ake, so kuzafika mdeti la leroli palibe amene adayembekezera kuti tingamakhale mu nyengo ngati imeneyi, kuti bale wathu president amene anthu amayembekezera kuti next coming elections pangathe masankho monganso malingana ndi mgwirizano wawo mwana apangira kuti. Naye President Dr Lazarus Chakwera wati malemu Dr Chilima anali munthu wabwino komanso wokonda dziko lake, yemwe wakhala kugwira ntchito yotumikira dziko lino mokhulupirika. Dr Saulos Klaus Chilima anali munthu wabwino, tate komanso mwamuna wa mkazi wa Mary, koma munthu wodzipereka, wokonda dziko lake, kutumikira dziko lino komanso kutumikira ndi changu. M'malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sande. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, ndipo masanano muli ndine Happy Mzembe. Pomwe tikupitirira, tionenso mitu yake. Akuluakulu ayimitsa msonkhano wa dziko lino oona za malonda omwe umayenera kuchitika ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kuyambira lero. Zokonzekera kuyika m'manda matupi a anthu omwe anafa pa ngozi ya ndege Lolemba zayamba. Atsogoleri a mayiko amu Africa komanso atsogoleri ena atumiza mauthenga achipepeso kwa President Lazarus Chakwera kamba ka imfa ya wachiwiri kwa President Saulos Chilima komanso anthu ena 8 omwe afa pa ngozi ya ndege. Zamasewero: osewera 14 amasewero a chess akuyembekezeka kunyamuka mdziko lino Lachinayi kulowera ku South Africa komwe akasewere nawo mu mpikisano wa African Youth Chess Championship. Tipitirire ndi nkhanizi. Atsogoleri osiyanasiyana a mayiko amu Africa komanso atsogoleri ena apereka uthenga wawo wachipepeso kwa President Lazarus Chakwera komanso mtundu wa Malawi kamba ka imfa ya wachiwiri wa President yu Saulos Chilima komanso anthu ena 8 omwe afa pa ngozi ya ndege Lolemba. Mtsogoleri wa dziko la Zambia a Hakainde Hichilema, a Samia Suluhu Hassan ku Tanzania komanso President Cyril Ramaphosa wa dziko la South Africa ndi ena mwa atsogoleri a mayiko omwe atumiza uthenga wawo. Ndipo nalo bungwe la African Union komanso chipani cha mdziko la South Africa cha Economic Freedom Fighters nawo atumiza uthenga wa chipepesowu. Dickson Chivwati Gondwe ali ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema wati naye ndi okhudzika ndi imfa ya Saulos Chilima ndipo wapepesa fuko la Malawi. Mtsogoleri wa dziko la Tanzania Samia Suluhu naye wati ndi okhudzika kwambiri ndi imfayi ndipo wapempha Amalawi kuti agwirane manja mnyengoyi. A Cyril Ramaphosa, mtsogoleri wa dziko la South Africa, wati aChilima anali mtsogoleri wa achinyamata yemwe anayimira bwino dziko lake komanso dera la Africa. This is a loss felt across our country. Imfa imeneyi ndiyomvetsa chisoni ku dziko la Malawi komanso dera lino la Africa. President Ramaphosa offers his deep condolences. President Ramaphosa akupepesa kwambiri kwa aChakwera komanso nduna za boma lawo ndi dziko lonse. Of the Republic of Malawi. Wapampando wa African Union Commission Musa Faki Mahamat naye wapereka uthenga wa chipepeso kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso Amalawi onse. M'malo mwa Zodiak, ndine Dickson Chivwati Gondwe. Katswiri pandale Dr Chingaipe wati imfa yowawa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima komanso anthu ena 8 komanso momwe dziko lino linachitira pa ntchito yosaka ndi kufuna kupulumutsa anthuwa zikupereka mafunso ochuluka kwa Amalawi. Dr Henry Chingaipe akukhulupirira kuti mtsogolomu akuluakulu afufuza mozama ganizo la akuluakulu oona za maulendo a ndege kulola kuti ndege yomwe yagwa pa ngoziyi inyamukebe ngakhale kuti nyengo kumzuzu sinali bwino, komanso vuto lakuperewera kwa dziko lino pa ntchito yothandiza ndi kupulumutsa anthu pa ngozi, mwa zina. Dr Chingaipe akufotokoza. Zinthu zikachitika, pali malamulo aja aboma amagwiritsa ntchito kupanga commission of inquiry. Komano ma commission of inquiry taona m'mbuyomu ndi ma commission amene ngosayenera kupanga kafukufuku pa nkhani ya kugwa kwa ndege, chifukwa funso lalikulu, manthu wa mafunso amene ayenera kuti ayankhidwe ndionena kuti kodi chidachitika nchiyani kuti ndege Igwe. Nde funso ili si funso lonena kuti anthu muziyenda nkumafunsa anthu, "Inu mudayiona ndege tidayiona ikugwa?" Sayankha anthu aja kuti chidapangika nchiyani kuti ndege igwe, number one. Two, anthu onse amene anali mu ndegemo, omwe tikhoza kunena kuti akadayankhapo adakakhala kuti wina wapulumuka, kuti kodi isinapangika bwanji kuti ndege igwe, palibe. Kusonyeza kuti tipeze mayankho kumafunso ovuta ngati amenewo, tikufunika a specialized investigation. Mzamasewero, osewera 14 amasewero a chess akuyembekezeka kunyamuka mdziko lino Lachinayi kulowera ku South Africa, komwe akasewere nawo mu mpikisano wa African Youth Chess Championship kuyambira pa 15 mpaka pa 23 June mdzikolo. Malingana ndi mneneri wa bungwe loyendetsa masewero wa la Chessam, a Francisco Mwangupiri, osewerawa awatenga m'masukulu ndipo akuyembekezera kuti mpikisanowu uthandiza kukuza masewero a chess, ati kamba kuti osewerawa adzalimbikitsa anzawo akabwerako. Mpikisanowu ukhudza maiko 18 a mu Africa, kuphatikizapo Malawi, Angola, Ghana, Egypt, Kenya komanso ena. Apanso ndipo pamapeto pa nkhani zathu masana wano, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Akuluakulu ayimitsa msonkhano wa dziko lino oona za malonda omwe umayenera kuchitika ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kuyambira lero. Zokonzekera zoyika m'manda matupi a anthu omwe anafa pa ngozi ya ndege Lolemba zayamba. Atsogoleri a mayiko a mu Africa komanso atsogoleri ena atumiza mauthenga achipepeso kwa President Lazarus Chakwera kamba ka imfa ya wachiwiri kwa President Saulos Chilima komanso anthu ena 8 omwe afa pa ngozi ya ndege. Mzamasewero, osewera 14 amasewero a chess akuyembekezeka kunyamuka mdziko lino Lachinayi kulowera ku South Africa, komwe akasewere nawo mu mpikisano wa African Youth Chess Championship. Masana ano munali ndine Happy Mzembe. Zikomo pokhala nafe. Masana abwino.